Muy buenas a todos. ¿Os ha gustado bastante esta entrada en la emisora, no? Pues rápido y sencillo voy a enseñar cómo se consigue. Primero de todo, tenemos que conseguir nuestro sonido, ¿vale? Aquí tenemos el sonido de Hello de Iron Man, ¿vale? Para entrar. Este sonido, ¿qué pasa? Que es MP3. ¿Y qué necesitamos? Necesitamos entrar a este programa, ¿vale? Audacity. Y desde este programa vamos a abrir el sonido que tenemos para nuestra emisora, ¿vale? Lo tenemos aquí. Aquí salen las pistas y ahora vamos a irnos a guardar. ¿Por qué? Ahora mismo este sonido está en MP3, pues tenemos que cambiarlo a otro formato de audio para que lo pueda leer nuestra emisora. Le damos a era exportar audio, ¿vale? Exportar al ordenador. Ahora, los parámetros que necesitamos para que nuestra emisora lo lea. Primero de todo, tiene que ser el título Hello, así como se ve. Formato WAV, ¿vale? De Microsoft. Luego, opciones de audio tiene que ser mono. Y aquí a frecuencia de muestreo tiene que estar a 32. O sea, a 32.000, ¿vale? 32 comiéndome los ceros. Y en codificación tiene que estar a 16 bits PCM, ¿vale? Importante esto. Si no, no lo va a leer el sonido. Le damos a exportar donde lo tengamos. Lo tengo yo en música, ¿vale? Exportamos. Ahora, chicos, lo que hacemos es conectar nuestra emisora al ordenador. Se puede hacer también extrayendo la tarjeta SD y conectarlo con un USB, pero lo vamos a hacer de esta manera, ¿vale? Lo metemos para que se lea la SD. Esperamos, ahí lo ha detectado. Vale, lo tenemos. Esta pantalla la quitamos y entramos a la unidad USB. Le damos a Sound, aquí que es en inglés, ¿vale? Tenemos que saber a qué idioma tenemos nuestra emisora. Yo lo tengo en inglés porque me mola más. Le damos a System, bajamos y donde ponga Hello, ¿vale? Lo vemos aquí, pues tiene que ser igual que este, ¿vale? ¿Lo veis? Hello, misma letra, misma tal. Pues lo que hacemos es copiarlo, le damos a reemplazar en el destino, ¿vale? Ya lo tenemos reemplazado. Cerramos todo. Extraemos nuestra unidad USB, ¿vale? Y ahora reiniciamos la emisora. Volvemos a darle, iniciándola y ahí lo tenéis.